mwansi umurigereria bwigitase ni Ndizi TV. Ero ni bonkari gukuira gwika asense mo mwe gutokeme ya Nyaribari Church county ya Kisii. Asengo chikumerana n'umungi noyomo arantebya mange alieteire asubuguma bwaye. Nyora somurobirigo na yetero mwancho murigereria na mange abagusi baito bagwetera ayibago chibasanga na inche bunenchere ya moyo kubakwanira isiko gabo egere mororenga narali abagwetera asamagimabo. Rero iga niko natarire gwika asekenyoro kialia bamanyi timaitinki kurokoruria bamanyi kulende nona ikire asingo chikumera noyomo turasanga mange alietera subugima bwaye lia bamanyi ni gutuka se ward ya Bubaracho egutuka se county ya Kisii ase bunge ya Nyaribari Church niko bono ikaranso ike egera turasanga noyo minto musubati Penina oyaeteira atari makasubugima bwaye nende karoto gusanga nero mwancho murigereria ntuli gusanga busaigo wetera sumuganoye ni gukurugo segeta urwe chinguru amono bosemia egere nori ogwetera isikale bunayaye utwara oboremu asubugima bwaye na kero kende kero kwabeira umuntu umuya gwakunirwe no muganoye nabako mukonya kende asenge nchongo cyali gutigana nyine namba yesimi ekarota gitugukwana nere ase ubuikirano egero manyenga narariya arasubugima bwaye igotiga tugende tumirane nere tumanya narariya gwetera asubugima bwaye tubise gusuka Ndizi TV na rubwansu bumugusi na inche nkore tumurubulyo yigamna butambe nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita baba asante asante nago kirego korara asante asoboja asante asoya nale ngale na tambe bitrubo kone bitiro bitambe mona kone nyasaye no muyatwekere asante karibu asante mwancho murigereria una nagotebya na ikira sinka ya Beldina no tulinere iskolia yaiga egerara sanga amange asomurubuli ona yeteire weteira atari make ndagete tusange nere eyemo aseyemo gose moja kwa moja bega kwa bega mguu mosi mguu pili egere tuigwo mugano yenganararia nere aitira sobugima bwaye na inde nabukumosira senchere yemo gose yende karwategereire omugano ye karibu sana Beldina abantu Beldina ne rieta liararia Beldina ne rieta narugetwe na mama minto rieta ligiya karuto gochakera bono asa marieta Beldina mura enkanereye mugakanchoeli bono kuru bwana bwana na yaeteire araria yagwetire Beldina aya na yaeteire na ya nigo nari kurwara na kanse tora ira na mae gake nkai Beldina ibuire sobo nkai ande nonyina bana mwabo mbaringa barenge abaiburi mbaro gusembayo turachakira asenka yaito igere bogirango not mugirango Nyamira district no boiboru abaiburi bane mbarororo Omoibori mutanganya kuri Aroni Kimoli na mama Isabella Bocheri abana ba minto bale batano na babere mu muroyo mu abisekesta no bale bonsi alafu kero muna kimwakinete gocha changa yosomete etwakinete eskuru na somete ke konge primary school no na somete ogakoro kaendararia kero na bete ngona gosoma enarenge kurwara kero nachakira matemu naba narwara nakikwari kurwara nari kwimanya enare gotoka nanyora na iriruka nabori mama ngikiandeta tinkwimanya lakini akererie skuru na ikire gukora matemu abira atatu ntararwara nabo nari gukora te best kabisa erenga kiria moi nagoka gocha lakini ntaigeti gukora nabalinde ngo ikatinkora nkore elimo lakini anyora biya kabisa 96 100 na hakiruchi ngobe ige gwakorwariririe ngakia matemu ya matemu oka kieke kiari kwiruru arenga kia matemu bone ngakie ya matemu oka ntu abwate chirani yarenga bwange keronde mugondo nkore mande buya no moko nyantara arwara igare gonte bange na nyorire heri eyene heri ngame guchaka kugu tinkwemanya seito gara magena igoro na tunga na tinkwemanya mama na bantebi tindikomanya bono ngocha gotabo kanga ninki ngimo konte na ruara ngomanya
njitima itikende nanyora ndamanyi nguka mono nkanya gwetera iyo nkanya gosoma ngonya kurwania mpaka ngaika isano nemo sano neme yetinye koleti nkabango chande kango chande kalinde nasibuchingoli nabutora nabekwe erumu yane na ruororo nabune birogo nyomba abu tindi kwemanya bono ginkoboka igonde bobeni arugete nkaera aba minto nkabango chande kekere kirioka mpaka ngaika 6 yeye kinkwandera 7 igasinyanga tiga asenge njuburuiro obo ekero natiga ngaeti burecho ngaeti goterona chikanisa bono chikaba busa ekero chiaba busa ngaeti gwabaga komwere ekero chibesa chiaera pi bono mama nari achite kurangeria kanisa kurukufuru gospel nari achirete 98 na chakirete kurwarire miaka 10 kukoro miaka 10 mateso ayugo chagocha bono ekero yaikere ngakieyo engakeye 98 nari nasaberetwe n'abantu babere choni kibeti chemima na Grace kero bansabera nari nacha wachetenga seno gose ororonka nari nasabere tunkabo nkaba nomo inje nari nkebarimo none kero nari kubwata na tata iga akangabweta bakabono kubwata chinguru na kyuri ari gotebera ngaini mama ngambu yande uhikabono iga na ikire nje ningwegene ngambu yole gose babese kombwata ansa nabo kongegene ekogera yesonkoreire amina yesonkoreire amakumya ekene nayo mugaga kangareti nikumurwani bono ukabwena yi 1998 ekero nabwena nari naretetwo umakomoke ere ngumbwa okurukumera ni bagwasi kero narentwo nkabero mitinyi meke 99 mutinyi staitaki 12 ninyorete memory ane ya kubwata sana bona kenaretwo ororo tokonyorana no mwanchi ona choeli nkumwanja igo tuchiti ogendera school ya kaera igo pakegero kwa bwena kaera igo bona kenaretwa makomoke tachi komenta muki Somalia manyi lakini ankwaga ne twira ne school omoyo no rengo ningikeiti ekiera nale ngumungainyaro elia bana ba minunga ibale na yoro manna gose ni jomo nene na first born ase minto I was so clever kirigento mugondo na karimire sana mono aba ba minu barabumba genderete mbasometa bali mumbaro abanyagitari ndubwate kai na buye kote gitabo nje buye kante gitabo asinge joka teseka igo bona karo gwache bwanti yago ga ora poa kidogo ngapoa matuko make metinyi 99 mutinyo 6 tarehe 12 na yaikaiga nganyoro mwancho ya gatara gocha agantebya haleluya Bwana Yesu asifiwe nampenda Yesu nkagoka ngananyori kozi wa maisha yangu kanyora nanyori romo gako uturegete nkamubwati go ngacha kero nacha nero lengo mwako mutangania sobo mabwa ne repeat verse kero chaiga kero nacha bono nari rende twanyorete matuko makaiga 2000 musigonde nkaba murito igo family karo gwachete na gikwanyoretire baibuli mbarengo na bwate bamwabo omuibuli oyomo nere nanyorete isega kwite kare kero nanyora na bamura bamwabo bonsi baswate bamwabo kanya basokire bonsi epi igo akara abaibuli bambanchira nete karo baigwete kwanyomero sina kibachite kumanyanga bono kwanyomero igo bacheta bwantia mama gacha akatebi gunachire akandangeri omwana agajarende bakanga gake mwana ono tagwanja kanya nabeire gemetinye bere kana bere metinye bere nkamotebya ayo mugakori onenere mama ngende ngayo chikundu seri mugake kabire twanchaine mono wanchani boime nekero wanchani bwa gabe wasoire ime ekene togusuka nkamotebi genda bugubuno gwacha talinje gwacha kuirana mama gateba sawa tigarabona umako ye ogera konyokorire school sankiare gukora form twatigirite no mwanafunzi olenge umungaini kabisa arenge best nero okoreta kurwana iga ngwari gutigara akora
bono konyutigire ninje konye twanjanire itari na mutigiti ubwanjani na masomo ne binte tofauti ne tabauti biko ukaamua komenya kaamua pi ukatema minonga ya bona tigame ngatebya ntintigane no njanga tangeti ina chitanga chaka kuguriwe koroto iraba chianga iyo nkamenya iga na kibuguma bwa lengo bwa gutantane timbaka karoma mino cyo kuito twanjira omugako yo ganganjete akangoreire ebikoroto maribo kisoks no ndabo mbekera matera bujaye keresta mandas chisota bujaiga kurukosi into buja kabisa yani akole karanga ga amasomo nara yango amasomo yambiyale ambegete bis ono tinji korabo obego sempo chakabo bana kai bana obebo chakirete after umwana mutangani nero kuruko abeli monda nero yulinga okay nero yulinga nere bono mwana mutangani first born bono ekera tuachiko koibora nonde ketamba gachaka kuburumete eli mwaka lira mandas kurumaga jisoda kabisa ekyarna kabarwa bwate okay akabarwa bwate na rabwato mukisana bono gaikera ngora kachaka kurwara ngora ilikuwa nyoriro mwana getamba gikabura pi ukamubwatira gentuki akare swaka gotu bantu bakachaka gonkonya eliga tulikone kugura yanga iga na manyete kende no hano kogonki umwana robere mamule makubyara ne role gonde binga baba bekaiga bitukeli mu mwana oyo ono mutangi akarwara nikaenda kiumbu pneumonia singenjo gotalindo mwana buja kiunombe embeo bono rende nkamenyo ngatangwororo ekabegeka bako mwali ngatama kunya gitalia mana tarwetu na neshiringi singinjwe na ndo yo utakabono kuira nasiro yani mogatangwe kaigo mwana obukendwa nyubwa soire kabwenire iga bono ke yasinya ngatama kuruwa kabwenire ebesa kijaka bora na kigo atamute kurunya gitali mbali korenda gitali naso gete enjera gete enkora ngasoka iga ngano gasoka iga nganarangiri ngera libwenda gera guchigeita kaendera ni wateba magoronkonyi magoronkonyi elio nyagitalia makongo charo corona bibuli omwibuli oye na bibuli bawo ngo charenge mono mono ukarwata magoro nyagitali karona tama amangana yo akaera yo igo mwana nabwenete kabisa ntai bono na kiyo yo kabera chito yo gatatu gocho bono ena harenge bwango so koibura kwane oyo kabere oyo garenge ngakoya mone metinye tano nkaba murito yo kabere kerona ba oyo kabere nere murito gere metinye tato singi na kabere kire na kore gasi nyingi ubutaka ubo gotaigota nande gataka kurwa kero yataka kurwa mungino ndaga nkonye mete nechi ikekenya chirende ikababuya kero yababuya nere nkamanyora nere kero na manyora omumura nere no mumura nero yo etete buya ubate pi maina bono kera yababuya igo nere matuko make kare mitinye tano nere akaburi kensemo inkwigera liga nasokirie gotogochishiko egere agatoke na bigete liko akaguga nere najete iga kwagura karenge bono gotamanya gusengo beka magongo kera kwagura nkanyoro jira najeta agatamase akaba gonchanda sana ngaeta nkobogoriga naite mechiga kinkonya nkonyo bosi ino mwana okabere watra bono Beldina Mora Joel turaenda sense mwende studio kero tokwirana togenderenga ubugima bwo mwana okabere bado ugo gwetana na sabasani ili kuligikende abana bali mwancho muliria no turi na Beldina aigase kinyoroki ali abamanyi egotoka ime yabo baracho wode ebunge ya Nyaribari chache county ne ya Kisii kabeme ya Ndizi TV na ruwansubo mugusi kwira na tole asegekeke kiribusyo omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ryubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekero kogende nyakoe
soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito vimerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresimi root ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo gukorera chigosori Wima Electricals and Electronics nabaonia bebintu byo kuiga kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions showers consumer units solar panels inverters industrial sockets switch boxes cooker sockets circuit breakers chibasi choko basiri chianga chi insulator switches chi tester chistima chi meter boxes nebinde binge nigobare imeyumo chukisi asinyumba ya Guzi Plaza room number G2 naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Biama naende manchu muligereria wegeta seni kia Ndizi TV ogendrete ko wati murubulio na yeteire ekerotole noyo minto gega senka yae korko beldina yetaligia na ndiri konkigima nere tokonya gusanganere aigase aliagendrete kwetira subuguma bwae kurwaro nyarokenke oikambake keranyo mwe karotu ikire kire mwana okabere lakini bado buguma nigo bogendrete gokonga abwasa gwetana na se chijirani egeranyo robo konya Beldina nande twarura somotimo bono mwana yo kabere ekereri aje nkabango heta imo bogoretie ekiara riote konyari abiro mutwa nkonye na konywa kabusie naria ngo mwirete nyagitari na mwirete agaitu chisindani chatete nasi abande bangemete ya kienyeji yande yatukia mairo bono bakaregeceri baka bono iga mutwa bono kumbe no mugambi ro Jacoba buna ya iteteigo bono ngagenderera igo gusabira woka baka bono iga bono ekero yaika bone ngaki ya nasari omwana uyo manene no yo ukabire kubaira bono nasari bono nigo nabwate chinsega ngaki ngomuga kere ta kuira bane school ntu abwate ekekundi ge kurwarikaita yandabye binyerero kwegwa oira bane school ekero nabaira aba madam aba bakaba na mabira bakaba boro iga bane bakinete bakari wetani emyaka kianda bachirete 2008 once babere nari bachiete ga ke skuru ini miuchisa oyo mari miakiendo monane bona kai bona bakagenda ngabaira nasari kana baira nasari oyo manene no yo kabere bakabana bo bagwaka mono madam wakanja abantu ko baseri bibiti babuchiko bora intamaiti igona babero bado sinanda ande batukire mbabere tianda kote evidente ngoko gendreri kwenda bana bonsi bono
ekero yaikira igo bakabanjira bakaba bagwita bagutangana abu class 1 abu class 2 kogendera kwenda bakabona ekero baigete 8 nari nabwaterete none kebanda namanyete kebanda ngobwatukere nkamanye certificate ngorigigwere Igo ngobwate kebanda. ya namanyete ke yonsi penyo 2000. yonsi pikonya tinda eribuka sobongo bono ekero bakora bone 8 nari nandi baitete buya uyo monene agatwara 200 akairuria amanya uyo kabera agatwara 315 ngamwira kigati agasoma gocha kabago gakora buya ase secondary eye ekero nabasoi nabwate kende pi egasinya Elio mwaka ngiera onyokora umete nyugete ngana wiyo kuna gutacha nayo gusabira nayo okora kianga omogaka ngosoa konda lakini kera soire orwara ekera arwarire ekonde yara hera yabanga naye ninje bunandiga nandi nangungegenete iganga wetera sende enke gwike byuke amina bono ekero yagendera igobone secondary nagotebi omwana oyo monene akachiere chirani kurukumakori mata aseito ngire zukuru mama usinyiru akamwira nyaguta kera mwira nyaguta agasoa nka bango sabirira monto yo magankonye ribu ekera nkonya ina abantu bakora mabira ngumwana takora ki taseribu tigara isiko konde sinungwa ntenga abanyagitari mbarona abarimu mbono basoete kero naikira okay njusie gente gia soete intuna bayere mama ni chinyeni akaoniri chinyeni chuka iga bakabona iga nambona gane chirara ntebi ngane chirundi imugasondire tinda onikende nabona iga gontebi ngana ekonga kongo biokia bao ninje nashukuru nyasaye nambwire wono ekero yaikira igo ese secondary toikire kogendera igo amakoria muirire nyaguta akamwira nyaguta keraru nyaguta umwana agapima nga nyaguta chikuru guchi nyingi agatama gocharia amanyi ria amanyi asingenje babwatete bunamenyete bakamwanjira omwana agasomera neema ikera bantamba manyete agasomera igo bosaigo mukuru bari chibasario umwana akarwerwe basario gora oyo ndo kabere aka omwemsi okurko Ibrahim akamosoi form 1 singe jamagi siaye kigati kera mosoi akamosomi ga form 2 kera mo iki form 2 abantu bakagenga agatigerwo kera tigerwo ngabango tara agenga kibono bagotenga muswati musini ni akonyu nari somatigo ya tigakore chikonda someria abantu rita chiri bogengi bagaso inje nkaremereri nkagenda somo sacho koruku Samueli machogu okoruku songo koruku matibo kero naenda ororo ngamotebiga kinkonye aki mwana ale form 2 na tigeirwo ororo ngonkonyo ole basari angeli 10 akabakonya konga baka form 4 na korete bone kera korete nande na itete bije B minus wow nera bwate ya sana ekera bwate B minus bono yamanya goika eskuru balance nero 20,000 20,000 ya kerero ororo ekero na chiete kuye scholarship na tebetu bali mu bakaba bagonshare karuga lazima jobu akirie la ara kora pi balance ire imemanya kamwa scholarship ne certificate yaye nkalera gocha ngasinga gibono ngokora byanda bikundi nkalera gocha akingo gonkonya Yesu nkaira na bunande ekero nairana ngachankabe abantu baminto ga ngarende mutago nkonya rende muchango ekiagera nimbwatobokon abantu baminto bagocho yo moyo mona batagete rinde mbatageti mona bonchandegete bagorika marube nanda yande bairurira bono ngo sabanga gaki matinya sare ababungase bale bonsi pia abale chinkongo chiense bonsi bali abanena amadosi bali bagokonya batakabere igondo mwere timbwati nkende ndaoni gaki batagongonyera omwana agende sukuru university ekiaro omwana abwato moyo bono akona kurira nabona igakangana batoka kwane lakini akonya gutaratare kibarua ontenga mama tinga iribaga no akare
bono nakina goteba ngaba minto batare gonkonya egera omwana agende sukuru tari igo rioka oyo gatatu naro nakina ataganga twara kwanire babere nanda abandi mbaro mbaringa batigire guchia batigeire nande bono batatu igo batano bwate nsita igo batigire bane noyo kwete naro pole yo manasirete igo bakangeresa bonse bono ikiana yaitire bono oyo gatatu akora kuri Mombasa asomoirire ndankonyete agakora buya agatwara 337 amagisi 337 yabwa amaya bono ebeseka eno mumura akuru Steven Mukaya akera akora igo buya bono ebeseka ambura nchiko munyaka sori sami ontebi oyo mwirite Mombasa no mwiri jirani ne jirani agachiko musombe akamusomi kuru 5 paka 8 no akorete kuru no akorete the best kuru Ego mna to kwa no soire go se bado tara so school osoire sukuru yango erese bono nkanya kwenda nandi bo mwemsi oyo le gonkonya na reiro yo komate Samuel majo ka kinkonya nandi nago konyera Irioka na ibiko byarete akingo kumye Nyasaye ngono gonkonya ekero nairana bono na yasinya omwana oyo ne monda akorukwa aberi mondo mumuro yo manenura na tugite chimbori ibere agachioni na chitwa masareti school na kiago som ngegati na ande bono igejira ne ya mwigititie kagota ibona no nkunyara bugatiraga ekiagera bana bari no moyo nkauni obombori obu bobere kero naboni nkamasoelimi kena masoeli bona ndi balance itigarete chiri mu paper admission ebinte bingerende bibye school bitakeire bona asere tigora gakwemete nimete no akare nyomba ngata kore revision igo no mamenyete nera ya bamenyete kegati no mwana oyo no bamenyete komunya komorokereri bona no yokane oyo kane bona akor kudori kabocheri nere bacharanjia bali twanyora bakubiro ngerasinyare nonya no korugoka wa primary gozinyete ekiagera gonko ende konda nanyora 200 nasinyi gotona esabuni nkogora bona ya bidi na guru mutoliro bukandage ndenda noane chianga bunandeiga amaene ngokonyi noana bana igongokonyi at least no gokonyi menyerete ekanisa mono nere kondorera mabira ngaga kiberlina na kikwaba inga kikwara bokaiga bangorero bwanga abana babeka igotomiete igonjande gitekene bono ebire bibere no yo ndakorukuridia ngirasinya bare o wakana korogoko arwarete negento kya muitete twari kurari bichanchabe igoro ebichanchabe bono twakonyure bi madrusi bigundo ebigundo no swanya mbali ngoso ande bada nde toswe ege kogera tiniko bisakende bono pneumonia kiuno kamwaka keri buno lyo manna ne ria kabere kwa siako ntubwati ng'ombe ndwanyakanyarora nana mabere kwa siako bono mwana kabimbe ndeng'anaiga ebigore binyarere ugai ngwate kare mama kabaga gonkonya kuruseito chinju no bori ngagose ninchaga ngike gokonya tinkonyeti ngamoira keumbu ugasinya ngeye ngwasi yako ya etaniri ekero ya etani chibesa chikabora chikumurusuna ne ward mama gateninera kandusio ngachaka matuko makeiga gangane bienyechi nande ngarate manga kienyechi gasinya omwana agatimuka agakwira sama bakane igoro inatimanyiti ringa akure ngacha kotebiwe na makobyara ngosirire ikaera igo matuko makerende nari nachite konyoro muise koyo dorika nande nkaba murito bwango igo igonde murito mwana karwara tagongete mabere tayande kuigo tango yande ndagira teyo ngabe kwe chenero egwot mkana bera chenero mwana kabekirwe mbeo mwana kabekirwe mbeo bono inyanguru gora
visari bono no narende rioka nkabangwege na bande bagotirimboka bari babekeire mbeo Beldine esengencho mugano goro mutambe andi tutaite tunyubwati biya no murigire already twaraigura ali kwaitire gocha na mangira ande na marito asengencho tutakure bono iga tigana ande nkurigie wiki gocha